Zina tauba haibadi nika natraga marriage taudano sex taunaba. Kaume lutki amal tauba haibadi nupa masen sex taunaba. Nungsirabi chilinau sing ngaside khay punna Gunah Kabira humdraga manga punna khangminasi. Nungsirabi chilinau sing no video asibu mipung khudimak share tawbiduni yohanbiyu. Amadi channel asibu subscribe amasung join tawbiyu. Hojek aikhoy punna Gunah Kabira humdraga manga punna khangminarasi. Ahan bada Allah ga manaba thamba. Allah ga manaba lay khanba haibadi sirka tauba. Ani subada maral laytana kanaguma misak amabu hatpa. Ahum subada jadu tauba. Mari subada namaz thadokpa. Manga subada zakat sungpi pithoktaba. Taruk subada roza hendaba. Haibadi uzar laytana Ramazanul Mubarak ki farz oiriba roza thadokpa. Taret subada haz ngamna chattaba. Nipan subada Musalman singbo awaba piba. Tuhat piba chintiba minamba ngangba. Mibu hantana kanba amadi hantaba mit yengba. Namjanam tek tauba amadi tuhat piba. Mapan subada Ima ipana haibi indaba. Makoibu otpi naibiduna awaba piba. Tara subada Anakpa mari mataw sagay natay amadi phungage miyoy single mari thadatnaba. Amasung sila rahmi nungsi chananay hingminnadaba lapthokpa. Taraga mathoy subada Zina tauba haibadi nika natraga marriage taudano sex taunaba. Taraga nithoy subada kaume lutki amal tauba haibadi nupa masen sex taunaba. Taraga humdoy subada sudkhana senthoy chaba natraga sendoy lauba amasung piba haibadi interest ki thabak tauba. Taraga mari subada yatim gi mal chaba munbiba matpiba. Taraga manga subada Allah amasung Rasul sallallahu alaihi wasallam gi mathakta chinthiba oidaba ngangba. Taraga taruk subada maidane jangdagi mangkhiba chenkhiba. Taraga taret subada hakimi waqt president role gi riayabu dhoka tauba amadi ar ngaktaba amasung mahaki mathakta zulm tauba yeknaba thamba. Taraga nipan subada napal tauba amasung aingondagi henba angamba kanasu leite khanna wajaw khonjaw ngangba. Taraga mapan subada kanagumbagi aranba sakhi gawahi witness piba. Kun subada sarabi yu yonba thakpa. Kun mathoy subada jwar sanaba. Kunithoy subada amakpa leitabi nupigi mathakta badnam tausinba aranba tahanba. Kun humdoy subada male ganimata khayana tauba. Kun mari subada huranba mapu khangkhanda. Kun manga subada lut mar tauba migi mapot munba lakpa foiba tauba. Kun taruk subada nupa singna sana siba resamge fi setpa. Kun taret subada minaina mapugi manaktagi chenba masida sarkarge thabak tauba miyoy sing su challi. Haibadi officer dagi lib suti laudana chenba su challi. Kun nipan subada aran mafamda wasakpa. Kun mapan subada otpi naibibage thabak tauba. Kun thara subada gunda sarga senkhai tukhai tauba tax khomgatpa. Kun tharaga mathoy subada haram chaba haram gi pambai season aduna mal tanba amasung madudagi chaba. Kun tharaga nithoy subada machin manawbu awaba piba. Kun tharaga humdoy subada asiba misak adugi matangda matik magun saitharaga law khonglaga kappa. Kun tharaga mari subada
lamgi khudam muthatpa natraga ngamkhaigi pal manghanba kuntharaga manga subado khud khusi masa matomta thawai lawjaba sijaba kuntharaga taruk subado ayamba matamda wahi da chinthiba minamba ngangba kuntharaga taret subado Allah gi kanun gi atopada natraga wangmada faisla tawba amadi Allah taala gi kanun bu tungoinaba kuntharaga nipan subada faisla tawba matamda riswat lawba sel chaba kuntharaga mapan subada manadaba jat ki chatna kanglon bu pamba nifu subada yum gi miyoi singna oktaba lamchat sajat ki thabak jinagumba tawrakpa yaurakpa matamda tuminna khangduna karisu khangda udaba amagumna leithokpa nifu mathoi subada halala tawriba misak amasung halala tawhalliba misak animak nifuga nithoi subada yung hanba matamda yung marik chongkhini haibadagi ngaktaba cheksindaba nifu humdoi subada janwar sasan singi chinda dak thamba nifu mari subada Allah gi tawba ngamba sakti singda kidaba nifuga manga subada Allah gi rahmat thazadaba nifuga taruk subada musalman singbu kafir haiba nifuga taret subada khayanat tawba migi mapot machaibu mapu khanghanda amadi mapu gi ayaba lawdana season na thokpa nifuga nipan subada mingonda mateng tawbi khi haiduna pau thangnaba natraga uthokpa nifuga mapan subada laibakki nongdambu minamba oithoktabani khanba yankhai subada migi aron athopki wafambu mapan thokhanba miyamda khanghanba haidokpa yankhai mathoi subada migi aran athop nungi wa khangnaba honnaba amasung huran lanada tuminna taba migi aron athop taba yankhai gani thoi subada chiron chatpa amadi mitungda wa ngangnaba yankhai humdoi subada maram ilai leitana la'na tawba marainaw si sonba amasung sap tawba yankhai mari subada doke baji minamba wada khilafi tawba haina khibwa ngaktaba yankhai ga manga subada nazumi udaba madi nungi maramda tamba subject mahi amasung amambagi wafamda thazaba haibadi panjigi wafamda tasdik tawba thazaba yankhai taruk subada sauhat ki na farmani tawba yankhai ga taret subada darkar leitana photo semba lai yakpa yankhai ga nipan subada awab taba matamda leibak to khudum suba sirka gi wahi wata panduna amadi sirka oiba mawongda law khonglaga kappa teng thaba isa ge fi segai jaba kok isam kok thokpa sam pang foi to foiba kok to top thazanba laibak to yeisanba mang tak na ba amasung tak tum na ba badwaya tawba amasung mingonda su badwa piba yankhai ga mapan subada dunya tan sinnaba mahi tamba amasung akhangba mahi ilma lotsinba mingonda ilma tak thoktaba humfu subada zulm amasung sarkase tawba amasung khanna chainaba matamda sinkha pangthi ta thiba humfu ga mathoi subada asonba gulam londi biwi natraga janwar singda zulm tawba humfu ga ni thoi subada yumlon kairon naba parosi singda awaba piba humfu ga humdoi subada takabbur natraga dahab futani gi pandamda khongraw khumit thumna setpa humfu mari subada sana lupa gi kol likta chaba thakpa humfu manga subada chinda Allah nataba atopa maming lonba humfu ga taruk subada khangna hakiki gi nasab khandan bu izhar tawba napal gi wakhallonda humfu ga taret subada khanna chaina hallaga tuminna khatna badubo nungai ni yengduna leithokpu humfu ga nipan subada miyam gi
ising thingzanbo ising fanghandaba ser fala onbada wana onba tol fahandaba humdara subada asiba pot amadi sariyat na chaba yade haram ni haiba sa khudam oina hui hodong pik asina chingba chaba humdara ga mathoi subada jumwa amasung faraz namasing thadokbu sondaba humdara ga nithoi subada maram leitana jam'at namaz sondabida naitom tongan sonba humdara ga humdoi subada minamba amasung namthak tauba humdara ga mari subada sahaba e kiram singi manungdagi amabu panduna chintiba humdara ga manga subada wayal bichar lanna tauba kazi ningthau asina chingba sing asi guna achuba ngaktani nungsir besil nausing ekhoi hojek Gunah Kabira humdara ga manga khangminakre nungsir besil nausing na video asibu mipung khudingmakta share tobiduna mipung khudingmakta yohanbiu amasung subscribe amasung join tobiu akhoi khudingmak Allah Taala na hairiba polam sing asidagi ngakna thambibu oisano Allah masung mahaki nungsib rasul sallallahu alaihi wasallam ge apambada punsi yeslen na bakkanna khonna minasi